Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lăn ƀet lăn, lăng kơ čăm gru mơ. Bơni abih bang met wa ană tring, plơi pla, mơnit anai mơi pơdŏng hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang, ră anai lu mơta ta dŏ kơ tơlơi čang rơmang, dŏ rŭng răng yua kơ tơlơi hơdip grăp tit mông, grăp ƀlĕ. Yua anŭn ta ƀuh ră anai met wa. Mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Ta tơña hlŭn, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Ta tơlĕ luh kơ arăng plư. Yua dah sui thŭn yŭn blan lĕ abih bang bruă. Ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô hlơi tơ jing. Yua anŭn mơ̆ng hră phŭn pơkơnăl bruă mă ƀing tơpul djă bruă mơ̆ng thŭn 75. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 68, hmâo tơlơi kơnăp tap djai, djai brŭ kơnăp tap yua kơ ană ƀôn sang. Yua ta kơ lĕ luh kơ arăng plư, laih dơ̆ng tơ Mi biă đuaĭ mơ̆ng anih anŭn yua kơ laih mă mơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta pô mơ̆ ƀu thâo tŭ jum phung tuai. Yua anŭn ta ƀuh laih tơm rơnŭk arăng kiăng plư kơ ta. Tui Prăng ñu trŭn pơ ta, ñu ĕp pơ tơhnal, čong pơ jơlan, kiăng ta thâo krăn wai lăng pư̆ guai kơ ta pô. Laih Mi ñu trŭn pơ ta kơ̆t ñu ngă, ñu kiăng pơkiăng pơkơbruă ană ƀôn sang, pơhrăm kơ ană čư̆ čar kơmar ta. Kiăng pơkơjăp, laih ta kiăng hmâo khua git gai kơ ta pô. Rơnŭk ta đưm, ƀu hmâo khua sa pơtao anai met wa, rơnŭk ơi yă ta đưm dih. Pơtao apui, pơtao ia, ta lĕ anŭn. Hmâo pơtao yang sĭt đưm đă hlâo dih, hnư anŭn lĕ ka hmâo thâo krăn Ơi Adai ôh. Laih hmâo kơ thâo krăn Ơi Adai ƀiă mơnuih đôč. Thâo krăn kơ Ơi Adai, thâo đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ truh mơ̆ng rơnŭk hiư̆m pă, ƀing Yuan ñu tơwăl tơlŭk, ñu lợi dụng mông anai yơh. Mông anŭn hiư̆m pă, ñu ngă mơneč ăt Mi lĕ luh kơ ñu mơ̆n. Hiư̆m pă Mi lĕ luh kơ ñu. Ñu trŭn lŏn tơpơngư. Hơnai hiư̆m pă pơkơdơ̆ng. Anŭn hơnai lĕ ngày 30 tháng 4 anai lĕ, hiư̆m pă ñu pơkơdah đĭ. Ƀing Yuan ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ. Hiư̆m pă ih lăng kal mơ̆ hă, tơlơi ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ hă. Tơdah ñu chống Pháp chống Mỹ lĕ, ñu nao mă lŏn Mi kơ lŏn Pháp kơ ñu djơ̆. Pơ anai mă dŏ lŏn Tây Nguyên ta, biă mă ñu lĕ thŭn 75 ñu nao blah giải phóng Tây Nguyên. Ñu mă lŏn ala tơpơngư tơdih yơh, ƀu kal ñu anai yơh. Anŭn hơdră anai, ñu yua tổ chức nhân quyền Human Rights anai lĕ là một tổ chức dự tính như của người dân tộc thiểu số bản địa tại vùng đất Tây Nguyên với ý tưởng ly khai khu vực các tổ chức thiểu số Tây Nguyên thành lập một quốc gia riêng, độc lập, tự do. Yua anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Prăng ñu ƀuh kơ tơlơi anai. Samơ̆ Prăng lĕ ñu ƀu dưi djru ih 100% ôh. Prăng krŏng anai črâo, anai čih, wai brơi địa bàn ih, ƀă Yuan pia bản đồ ih. Guai ih đôč, met wa. Anŭn tơlơi hơdră kơ mơi mơdah mơi ƀuh anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ, hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu lĕ kơ tơlơi anai dơ̆ng hiư̆m. Ñu lĕ hmâo mơnuih kiăng arăng kra pơkơjăl kơ ñu, laih dơ̆ng git gai lŏn čar kơ ñu pô. Mơ̆ng anŭn hlơi? Y Ngông, lĕ kiăng đơ̆m anŭn dơ̆ng. Ƀing tơpul djă krŭ hlâo dih. Y Bham Êñuôl. Lu tơpul mơkŏn. Kiăng hmâo ly khai yơh. Samơ̆ kiăng ly khai mơ̆ng anŭn lĕ kơnơ̆ng tơm rơbâo kơ mơnuih đôč. Ƀu djăp mơnuih ôh. Laih dơ̆ng ka ƀu hmâo ôh tơlơi mơnuih thâo hluh mơsĕ rơnŭk ta anai. Yua anŭn Yuan ñu lợi dụng cơ hội ñu thâo kơ ta ană ƀôn sang ta ƀu kơjăp ôh, ñu lợi dụng mông anŭn tăm ñu pơrai kơ met wa khua mơduôn plơi pla ană tring ta mă hlâo truh anai. Anŭn hă anai Yuan lĕ ñu ƀu huĭ ôh kơ ta mơnuih. Hlâo tơ ñu huĭ kơ ta mơnuih rơgơi, mơnuih thâo, ñu huĭ mă. Yua anŭn ñu triệt pih, ñu tuh nao prăk. Plư nao hăng bơnai đa ñu ngă ih ƀuh yơh. Mŭt tơma kơ ană ƀôn sang mŭt tơña Dêga ta. Samơ̆ ră anai ñu ƀu huĭ ih mơnuih lu, ñu kăn huĭ lơi. Ih mơnuih rơgơi dơ̆ng ră anai, rơnŭk ră anai. Hơget ñu huĭ ta ră anai, ñu huĭ ta hăng tơlơi gum gôp ñu huĭ. Yua mơnuih čơđai anet đai prŏng arăng thâo sel đôč Yuan anai, tơlơi ngă sat. Tơlơi mă gŭ, tơlơi prai lŏn ala, tơlơi pơdjai mơnuih ta thâo, kơ đảng cộng sản anai ñu, Yuan pia pơhiăp Yuan ñu lĕ, người dân mất lòng tin với đảng laih. Ƀu hmâo pô hlơi kơnang kơ ñu dơ̆ng rah. Ih hyu ih djăp plơi hơnai, ñu iâu họp ƀu hmâo pô hlơi nao ôh. Lăm sa mơguah ñu iâu nao kơnơ̆ng 10 jum čô đôč nao sa boh plơi. Ƀu hmâo pô kiăng nao hmư̆ tơlơi pơhiăp ñu. Yua kơ tơlơi pơhiăp Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ có lợi dụng dân đôč. Ƀu hmâo khăp ƀuh kơ Yuan ôh. Yuan anŭn arăng thâo. Dah tơlơi ruah khua kar kaĭ mơ̆n. Ñu iâu kơ tri anŭn. Tơlơi Yuan ruah khua anŭn. Tơ ñu ruah hlâo, ană ƀôn sang kiăng đôč ƀu tlôn đôč nao tơm đôč. Tơdah ană plơi pla ih gač tơ mơ̆n, ăt tơ ñu hmâo anăn đôč yơh. Ñu mă hlâo laih. Pơ ră iâu Đảng Cộng sản, ñu mơsĕ anŭn. Ƀâo, ƀu djơ̆ ƀâo tui hlơi kơ ană plơi pla ôh, ƀâo lĕ kiăng kơ ñu ƀâo, tơ ñu ruah hlâo. Yua anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam anai, lĕ cha truyền con nối. Ñu ƀu hmâo mơnuih mă rơgơi ôh. Ñu mă nao dăng tơ ñu, ană ñu mlŭk mgu tŭ pơthâo phô tŭ kơ mă yơh. Ñu iâu ta cha truyền con nối. Anŭn Cộng sản anai anŭn. Ñu lĕ kơ dân giàu nước mạnh, xã hội văn minh, dân bầu dân kiểm tra. Ñu pơhiăp ƀah kơ mơ̆ng hră mơar hmâo. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi kơ bruă ñu ngă, hăng ană ƀôn sang ƀu hmâo tơ anŭn ôh met wa. Yua anŭn brơi tơ ih ƀuh lăng pơñen thâo pơklă. Anŭn hă anai lĕ arăng pơtơ̆ng glĕ arăng mă bruă brơi kơ bruă mă kơ tơlơi ƀôn hơgŭm. Kiăng pơkra tal kơ ƀal mơnuih. Pô lŏn čar ƀơi. Ñu ka ƀu thâo kơ gum gôp ôh. Pô sang anŏ ƀơi. Ñu ka hmâo tơlơi mơak ôh. Arăng či pơkra. Thŭn 2023 anai. Yua anŭn ta ƀuh ƀơi lŏn ala dêh. Djăp anih tơlơi rŭng met wa. Yua hrơi anai kơt lĕ, hrơi arăng kơñăm, blan arăng či pơčah laih. Arăng brơi kơ ană tring, ƀôn sang plơi pla ta lĕ. Brơi ta thâo, pơkơnăl, hlơi ta jing. Ta lĕ ƀuh đa ayŏng adơi ta met wa khua mơduôn, ta lĕ ƀuh kâo dŏ pơ Mi kâo mơak, Mi kâo čar kâo Mi anai yơh kâo, kâo dŏ pơ Mi hmâo. Yuan iâu thơ cơ hội chưa chín mùi. Yua anŭn ñu lĕ đưm dih cơ hội chưa chín mùi, samơ̆ rơnŭk ta anai lĕ, ih ƀuh. Rơnŭk arăng tơ mă bruă laih, ƀu djơ̆ rơnŭk arăng tơ pĭt ôh, ană tring ah. Anŭn hrơi anai, kơ hrơi tŭm klum, kơ mơi mơđung, hăng tơlơi yit lĕ abih bang bruă brơi kơ ană ta, ană tring, plơi pla mơ̆ng tơña Dêga ta, wơ̆t ƀing ƀun ƀin, wơ̆t ƀing tơlơi thâo hră, wơ̆t ƀing tơlơi mlŭk mgu, brơi ta thâo pơmĭn glĕ, hăng tơlơi gum gôp. Ta anăm lăng kơ tơlơi prăk mah, hăng tơlơi hơdip kơ ƀơi lŏn ala ôh. Yua kơ tơlơi hơdip lŏn ala lĕ lu mơnuih kơnơ̆ng thâo plư dăng ta pô đôč, ƀu thâo ngă bruă ôh. Ta lĕ ta dŏ pơ Yuan dih hmâo tơlơi soh sat. Ta dŏ pơ Yuan dih Yuan thâo plư kơ ta. Săp ih tơbiă pơ rơngiao ăt ta hmâo mơ̆n tơlơi plư kơ ih. Pă plư, ăt pă ih nao Yuan ñu dŏ pơ anŭn yơh. Yuan 10 čô ƀu hmâo. Ha čô hmâo mơ̆n Yuan dŏ kơ ih ƀu yơh. Tui mơi dŏ tị nạn yơh, tơlơi tơnap tap biă mă anŭn. Ăt Yuan Yuan mơ̆n. Ih trŭn tăm ih ƀu yơh. Ñu gĭt ñu ngă anŭn, tơlơi anŭn ñu ngă. Pơmơak kơ ană ƀôn sang ta, đa ñu či pha brơi, đa ñu pha ngot rai, ñu pha kiăng ta pap kơ ñu. Yuan pia pơhiăp Yuan vừa đấm vừa xoa. Ñu brơi brơi hĭ ih, brơi prăk ih ñu ăn thu ôh prăk, ih ơi ôh prăk, brơi kơ brơi ñu ơi kơ lŏn Tây Nguyên ih dih met wa. Ñu ơi kơ lŏn Tây Nguyên ih dih, ñu ơi ană biă ană čô ñu dih. Ih ƀuh mơ̆, dŏ Việt Nam tơ anai ih thâo mơ̆. Đa amĭ ama ñu ngă cộng sản. Ană biă ñu đuaĭ čăt rĕč ngao, pơkơdơ̆ng lĕ, ană biă ñu ƀuh yơh. Samơ̆ amĭ ama gơ̆ hăm sĕ gơ̆ hăm lŏi gơ̆ yơh. Rơnŭk ơi khua đưm đă rih, lă hlâo. Wia mơ̆ thâo hmâo lĕ, eo kŏ, eo čŭ ƀơ̆ng tơkuih sel đôč. Ƀu hmâo eo kơt ƀơ̆ng tơkuih ƀơ̆ng sel đôč. Yua arăng yap ñu eo laih. Hơnai ƀuh đảng Cộng hòa lĕ ăk lah. Đảng Cộng sản ƀu djơ̆, ƀu klă ôh, đảng Cộng sản djai mơnuih ƀơ̆ng lŏn. Mơsĕ yơh. Anŭn brơi ta kơpơñen glĕ abih bang bruă kơ ta hiăp. Đảng Cộng sản, đảng Cộng hòa. Rơnŭk thŭn 75, thŭn 68. Hlơi trŭn lŏn tơpơngư ta, hlơi trŭn hlâo. Cộng sản hă, ƀôdah Cộng hòa trŭn hlâo. Bảo Đại hăng Nguyễn Văn Thiệu anŭn. Bảo Đại trŭn hlâo mĕt wa. Nguyễn Văn Thiệu, Nguyễn Văn Thiệu anai jao kơ Cộng sản, ih ƀuh yơh. Tơ ñu hă prăk hă ama hă jơlan hă amĭ đôč. Ƀing ta anăm jung jơlan ôh. Abih bang bruă brơi ta thâo. Ñu hlơi, ta hlơi. Yua anŭn arăng mă bruă anai arăng kiăng tưm. Čem brĭm kơ hmâo tơpul. Anai yơh. Abih bang mơnuih hơdip mơla anai, hmâo phung găp sel đôč. Čim kô̆ dăng čim kô̆ kơ dŏ, čim jŭ dăng čim jŭ kơ. Abih bang Ơi Adai hrih pơjing anŭn, hmâo dăng tơpul tơpul. Ih lăng yơh. Čim kô̆ ñu thâo dŏ mơ̆ hăng čim jŭ. Hmâo ñu dŏ phara lah. Samơ̆ tơlơi hơdip hăng tơlơi ƀuh ƀơ̆ng. Hă boh lŏn ala Ơi Adai hrih pơjing mơ̆. Samơ̆ ƀu hmâo ôh čim kô̆ anŭn boh hăng čim ă. Ñu phara. Ta mơsĕ mơ̆, ta mơnuih, ih ƀuh mơ̆. Mơnuih Jrai hăng Yuan, Jring Jrai Đê Bahnar. Ta anai phara tơlơi hơdip ta. Ƀing Yuan ñu hơdip, ñu hơdip čơčat yơh. Ñu hơdip ƀu kiăng tơpul ôh ñu. Tơlơi hơdip tơ ñu lĕ, ñu kiăng tar ƀar anih mơnuih tơ ñu. Pơdih ƀiă, pơdih ƀiă. Samơ̆ mơ̆ng tơña ƀôn sang Đêga ta lĕ, Jring Jrai Đê Bahnar ta lĕ kơ hmâo tơpul. Pă ih nao pă ih dŏ ta hmâo tơpul yơh. Mơ̆ năm čô ta hmâo tơpul dŏ hơbĭt sang. Samơ̆ Yuan ñu hmâo dŏ tơ anŭn ôh Yuan. Kơt lĕ Yuan ñu hmâo tơpul ôh mĕt wa. Ñu hơdip mơsĕ hlôm năng đôč. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang, ană tring ƀôn sang. Pơtă kơ tơlơi yơh lĕ, tŭm klŭm hăng tơlơi ană mơnuih. Tar ƀar lŏn ala ƀu ƀuh kơ tơlơi video kơ mơi mơdah anai. Grăp tĭt mông, brơi ană ƀôn sang ta brơi tơ him, thâo răng kơ abih bang bruă. Ră anai ƀu djơ̆ ta nao pơ Mi ôh, arăng plư, ƀu djơ̆ ih dŏ cộng sản, ih plư. Hă anai anŭn tơlơi plư dŏ ƀơi giăm ih đôč. Abih bang ta thâo răng. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.